بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين. آمين. Kitab nang kedua 181 nomornya, 181. فصل في آداب الباطن في تلاوة القرآن. Ini suatu pasal pada menyatakan adab yang batin pada membaca Al-Quran. Setengah, yaitu amat banyak, setengah daripadanya sesugianya membaca Quran itu dengan ta'zim dan tadbir, yakni mempikirakan maknanya, mengingatakan ia di dalam hatinya itu akan kebesaran Quran ini. Karena Quran itu perkataan Tuhan yang Maha Besar, tentu perkataannya besar jua. Nah, yang ditetehkan kah? Daripada aras diturunakan kah kepada Jibril? Hah? Hah? Titah kah? Titah kah? Diturunakan artinya, ya kah? Daripada aras ke mana? Kepada Jibril. Dan daripada Jibril kepada lidah. Ham, kepada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Kepada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripadanya adab membaca Quran, bahwa sugianya pada bacaannya itu menghadirakan di dalam hatinya kebesaran Tuhan yang mempunyai perkataan yang di dalam Quran itu. Pokoknya apabila inya ingat lawan kehebatan urang itu, apabila ada suruhan kena lalu aja mau menggawi. Apabila ada larangan lalu menjauhinya, sebab urang itu sudah dibesarakan. Modal kita lawan guru telah membesarakan, apabila guru menyuruh lalu menggawi aja. Bila sidin menangati lalu meninggalakannya, sebab gurunya sudah kita besarakan, kita hormati. Mun kita kada menghormati bedahulu, apa suruh sidin kita kada kesah, nang tagahan sidin kita gawi, akibat hati kadada menta'zim. Jadi hasil daripada ta'zim itu mengerja nang disuruh, menjauhi nang dilarang, itu artinya. Kada menganggap enteng kah suruh lawan tegah, karena urangnya sudah dibesarakan. Dan mengingatakan ia di dalam hatinya bahwa yang dibacanya itu bukan daripada perkataan manusia, dan bahwa adalah yang dibacanya itu kalamnya Allah yang Maha Tinggi, Allah Ta'ala itu. Setengah daripadanya sugianya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya, yakni ingat kepada bacaannya, dan jangan ingat hatinya kepada sesuatu, memikirakan suatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaannya, sebab masygul hatinya itu kepada sesuatu lain. Tuntung jua baca Yasin kada karasaan, karena memikirakan ujungan. Ini urang badagang baujung banyak, kaimungan baujung baca Yasin, satumat banar tuntung. Ya, tapi isinya Yasin ujungan. Yasin di muntung, ujungan di hati. Setengah daripadanya sugianya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya, ini ingat kepada bacaannya. Dan janganlah ingat hatinya kepada suatu, memikirkan suatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaan, sebab masygul hatinya itu dengan kepada sesuatu yang lain daripada bacaan itu. Kata Imam Ghazali rahimahullah, كان بعض السلف إذا قرأ سورة ولم يكن قلبه فيها أعادها ثانية. Adalah setengah ulama yang dahulu apabila membaca ia akan surah, padahal tiada hadir hatinya di dalamnya itu, maka mengulang-ulangilah akan dia kedua kali. Dan setengah daripadanya lagi adab, sugianya membaca Quran itu dengan tadabbur dan dengan tafahum, yakni dengan memikirakan maknanya itu dan membicarakan akan dia dan mempahamkan akan maknanya. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, لا خير في عبادة لا فقه فيها، ولا في قراءة لا تدبر فيها، ولا في علم لا تفهم فيه. Artinya, tiada kebajikan di dalam ibadat yang tiada fikih di dalamnya, dan tiada kebajikan bacaan yang tiada memfikirakan makna di dalamnya, dan tiada kebajikan di dalam ilmu yang tiada dipahamkan di dalamnya. Dan diriwayatkan oleh ulama أنه صلى الله عليه وسلم قرأ بسم الله الرحمن الرحيم فرددها 20 مرة. إنما رددها صلى الله عليه وسلم للتدبر في معانيها. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca bismillah, maka mengulang-ulangi ia akan dia 20 kali. Hanya saja sesungguhnya mengulang-ulangilah akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam karena membicarakan makna dan menghadirakan akan dia. Karena makna bismillah itu amat banyak, tiap-tiap kali diulang-ulangi itu bertambah maknanya yang ajaib-ajaib, yang tiada dapat menghinggakan maknanya itu melainkan Allah Ta'ala jua dan Rasulnya. Dan dari karena itulah kata jumhur ulama bahwasanya segala makna Quran itu berhimpun dalam Fatihah. Makna Fatihah itu berhimpun dalam Bismillahirrahmanirrahim. Makna Bismillahirrahmanirrahim itu terhimpun di dalam ba. Dan makna ba itu terhimpun kepada titiknya itu. Dan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Lau syi'tu la awqartu 70 baitan min tafsir Fatihatil Kitab." Jikalau aku berkahandak mengarang tafsir, niscaya dapat aku penuhi akan 70 onta daripada tafsir Fatihatul Kitab. Tafsir Fatihah ada 70 onta membawa. Tafsirnya itu banyak banar, ya, aku handak. Nah, dan hanya nyata daripada perkataan Sayyidina Ali itu bahwasanya makna Quran dan rahasianya itu tiada dapat dihinggaakan. Itu maksudnya. Hanya banyak itu artinya. Adalah mendapatkan maknanya itu sekira-kira. Nah, nang orang tahu di makna Quran itu, ada nang banyak tahu maknanya, ada nang sedikit. Apa jadi sedikit babanyak? Ninya nah, sekira-kira suci hati daripada sifat nang kecelaan, dan sekira-kira suci hati daripada yang lain daripada Allah, dan sekira-kira nur yang diberi Allah Ta'ala dalam hatinya. Kalau orang diberi Tuhan hatinya kadada sifat nang tercela, dan lagi ingat lawan Allah hatinya, dan lagi diberi nur oleh Allah Ta'ala, maka orang tu memfaham arti Quran tu terlebih daripada orang lain. Begiringan kebersihan hati nih. Seperti kata Sayyidina Ibnu Athaillah di dalam Hikam, di dalam Hikam, jangan di dalam hukum. Hikam, Hikam tu ngaran kitab. Farrigh, farrigh qalbaka minal aghyar, aghyar itu ya. Namla'hu, nam itu nun. Namla'hu bil ma'arifi wal asrar. Engkau kosongkan oleh, apa, kosongkan olehmu akan hatimu daripada memikirakan yang lain dari Allah Ta'ala, niscaya engkau penuh, niscaya anu engkau penuhi, ya kah, di dalamnya dengan segala ma'rifat dan rahasia, yakni sucikan hatimu daripada masgul kepada yang lain daripada Allah dan yang lain daripada zikrullah, niscaya diberi Allah Ta'ala di dalam hatimu itu segala ilmu dan makrifat yang diberikan kepada anbiya-anbiyanya, aulia-aulianya, dinamai apa di ilmu din, ya kah? Ha? Atau ilmu wahabi, ya, atau ilmu apa? Ilmu laduni, itu kah? Dinamai akan di ilmu laduni, ya kah? Ilmu laduni. Itu laduni, laduni. Ilmu laduni. Dan ilmu wahbi, dan ilmu kasyfi, dan ilmu hakikat. Tatkala itu boleh engkau memahami akan makna Quran dan rahasianya itu, dan diilhamkan oleh Allah Ta'ala di dalam hatimu, dan tiada berkehendak kepada nakol daripada tafsir yang masyhur kepada ulama. Karena tafsir Quran itu tiada tersimpun di dalam tafsir Jalalain atau tafsir Badawi atau tafsir Baghawi atau lainnya daripada tafsir yang telah masyhur daripada ulama ahli zahir itu. Tetapi adalah tafsir makna Quran itu tiada terhingga dan tiada tersimpun di dalam tafsir yang tersebut itu. Hah? Bukan sebagaimana nang wa kulla syai'in ahsayna fi mubin, tafsir-tafsir zahir kan mengadakan tu Lauhil Mahfuz. Imam Mubin tu Lauhil Mahfuz. Tapi kalau orang nang batin lain pulangnya. Imam Mubin tu Rasulullah. Gitunya, sebab itu bukan tersimpun di tafsir zahir aja. Nah, orang nang tahu di batin-batinnya itu, tafsir batin itu orang nang hatinya tarang. Tarangnya itu kadada pikiran lain, hanya zikir kepada Allah. Kalau pang mikirkan bini, anak, apa pehumaan tu kadada, nitu nang dapat. Maka nang kada dapat ini rajin mendustaakan pulang lawan orang nang dapat. Karena inya menganggap dan mengukur bahwasanya utak urang itu sama lawan utak inya. Inggih, dianggapnya sama utak, gawian aja sudah kada sama. Urangnya banyak di rumah aja, sorang banyak di pasar, kan sudah lain. Hah? Urangnya sedikit urusan, sorang saling banyakan, kan sudah lain, dihitung mana handak disasamakan utak urang. Inya bagiringan hati itu kosong. Apabila kosong dari aghyar, hibak lawan anwar. Sakadar kosongnya aghyar, sakadar itu masuknya anwar. Munnya kadada lagi aghyar, anwar ai isinya lagi. Nah, itulah nang bujur-bujur paham tafsir Quran. Apalagi jar sidin tadi. Tiada terhingga jar sidin apa atas tafsir makna Quran dan tiada tersimpan di dalam tafsir yang tersebut itu zahir. Barang siapa diberi Allah Ta'ala nur dan ma'rifat di dalam hatinya, niscaya mendapatlah ia akan makna Quran dan rahasianya, wallahu a'lam min kulli alimin. Wallahu a'lamu min kulli alimin. Bab al-babus samin fil azkar. Bermula bab yang kedelapan pada menyatakan segala zikir. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Falaisa ba'da tilawati kitabillah ibadatun tuaddi bil lisani, tuadda minta bil lisani, tuadda bil lisani, afdala, ya kah? Afdalu, ya kah? Afdalu min zikrillah subhanahu wa ta'ala. Laisa ba'da, ya kah? Ya kan? Tila ibadatun afdala, ya, ibadatun afdala. Min afdala bacanya. Artinya tiada kemudian daripada membaca Quran itu ibadat yang dikerjakan dengan lidah itu terlebih afdal daripada zikir. Ya, ibadat muntung nih. Nang afdal Quran, nomor dua zikir. Ini lawan muntung nih. Lalu pulang anu fadilatul zikir ala jumlah, suatu kelebihan zikir atas perhimpunan segala zikir. Bermula fadilat zikir itu amat banyak, setengah daripadanya firman Allah, "Fazkuruni azkurkum." Sebut oleh kamu akan daku, niscaya aku sebutkan akan kamu. Dan lagi, artinya apabila orang menyebut Tuhan, maka Allah pun menyebut jua akan nama inya. Urang sa menyebut nama Allah, Allah menyebut lawan nama inya. Kalau inya memasyhurakan nama Allah di muntungnya, Allah memasyhurakan pulang akan namanya di kayah urang-urang soleh. Baik nabi-nabi, baik malaikat, baik wali-wali, pendeknya dikenal oleh seluruhnya. Malaikat kenal, wali kenal, nabi-nabi, rasul kenal berataan. Nabi Adam sebagainya, pendeknya dipadahkan Tuhan. Si anu bin si anu di kampung anu hebat banar urangnya mintu. Gara-gara inya ingga membaca ngaran Tuhan, maka ngaran inya pun dimasyhurakan Tuhan. Di kayah urang nang bubuhan Tuhan jua. Mun kada nang bubuhan Tuhan, kadanya Tuhan habarakan nah. Kada tahu artinya. Jadi lamun urang tadasar urang tu wali, samunyaan lawan urang tu kenal dan kepingin handak badapat. Gara-gara inya muntung katuju bazikir. Itu balasan Tuhan, maka Tuhan tu kada badusta, nang azkurkum tu kada badusta Tuhan. Lah, dahulu tah itu lamun sudah kena anu nang kadua bazikir, bazikir, zikir muntung, lalu kena tapikir bahwa muntungku ini diumpama dicabut, muntung andak di piring, atau ini muntung dicabut saya lawan ilat-ilatnya, andak di tikar sembahyangan sini nah, anu surungi tasbih, lalu paham aja kada kawa. Jadi berarti nang menyebut Allah nitu Allah jua nulungi. Nah, artinya pabila nyawa bazikir tu unda nang manulungi. Itu makna azkurkum nang kadua. Itu makna azkurkum nang kadua. Minta. Ada pulang makna azkurkum nang katiga. Mun nyawa menyebut unda, lah itu unda ngarannya menyebut akan rahasia unda, yaitu nyawa. Nyawa ta rahasia unda. Jadi unda menyebut rahasia nyawa. Mintu gitu urang pulang. Lalu timbul macam-macam paham. La yazkurullah illallah. Nah, itu gitu urang itu. Itu makna azkurkum ta. Masing-masing lainnya dibari Tuhan, dibarian wahbi, barian Allah. Kan ilmunya wahbi, artinya barian, bagawi dulu. Hanyar ada upah. Iya kan, bajikir muntung dulu, kena macam-macam upahan urang. Upahannya ya tafsir Azkurkum tu, macam-macam tafsir Azkurkum tu, tapi bajikir dulu. Mbah, ikam malihat urang sugih, lalu handak maambil kasugihan sidin, nya mau pang urang nang diambil modal sidin, digulingnya kaya sidin jua, bisa labih pada sidin dapat hasilnya. Fazkuruni azkurkum. Sahabat bahari itu kalau dipimpin Rasulullah, ilmunya dipimpin, ibadatnya dipimpin, urang bahari sahabat, matinya ngaran dengan sahabat. Hanya sebut oleh kamu akan laku niscaya aku menyebut kamu. Iya nang populer tak? Populer lawan bubuhan Tuhan jua. Lamun bangsa urang munafik, kada tahunya. Kada tahu. Kada tahu tah. Siapa imam di situ dia tahu aja. Ham, kada tahu. Mun kada tahu tah kada umpat artinya. Nah, itu hanya apabila munafik lain, inya menang bubuhan Tuhan aja. Tuhan ni memadahkan urang tu dikayah bubuhan Tuhan jua. Amun nang musuh Tuhan, Tuhan kada mahabarakan. Pokoknya di mana aja ada bubuhan Tuhan, samunyaan dihabarakan Tuhan. Jadi tahu berataan di ujung pahabisan burung bahera kah. Asal ada di sana urang bubuhan Tuhan, ya tatahu bahwa di situ wali ada sikung, ngarannya si anu. Tuhan nang mahabarakan azkurukum. Azkurkum. Azkurkum. Nah, azkurkum. Nah, apa lagi, Jan? Dan lagi pulang firman Allah Ta'ala, "Uzkurullaha dzikran," nyaman banar berzikir ni, Jan, ya. Kita membaca wiridul latif tu lah. Nyaman banar kalau nah tuntungnya. Mana lawan kita anu mendano iwak. Babacaan nang imbah asar tadi kan baca Yasin, lawan kita mendano iwak. Nang nyata dulu matahari kada kena di kapala kita. Coba mun mendano. Ya. Pakaian pulang nah kada gagampangan. Coba mun mendano. Pakaian lalu nang kuning sabalah nitu ja sa bakas kena ajakan. Baunya pang pulang jangan katiak, butuh gin bau ajakan. Hah, coba mun urang nang membaca jikir nini harum ka situ-situ, bakasnya kan handak ka langgar tadi disapui lawan anu pang dulu nih, nih lawan apa ngarannya, lawan sabun apa, Lok atawa sabun kameh bakasnya. Harum, jadi urang bajikir bawirid ni harum, awak barasih, pakaian. Coba urang mendano. Tangannya tasbih pulang nah, munnya bahitung tah. Ya Allah, coba mun urang mendano tangannya apa, no. Banyak ada lubang, no, masukakan. Kalu pina aruan, sakalinya peraca. Ham, apa? Nah, ya kada lah. Muhanya artinya putih, coba mun kita mendano, muha putihnya bakilat. Nah, nang ujar urang mana nih bubuhan datu nih, Kalua, letet, letet, ya. Letet muhanya, letet muhanya. Letet muhanya. Napa? Bepanas. Ada nini kada, awet muda. Apalagi balum bisi anak, maginnya muda. Sebab balum ada nang nyambat bapa. Apalagi makan sudah. Mamakan barang aja ketupat betungke kah? Ketupat anu Sekumpul kah? Ini kan bunyi ketupat Kandangan ini jurang lain. Pabila di Sekumpul ngarannya ketupat Sekumpul. Ini badusta aja ketupat Kandangan ya, itu waktu di Kandangan bujur aja ketupat Kandangan. Badusta aja, amuntung tabalum bujur bapander lagi. Mun di Sekumpul ya ketupat Sekumpul jua ya, ketupat Kandangan lah. Makan sudah, minum sudah, berokok sudah, bakamih behera sudah, mandi sudah. Nah, tulak ke langgar, nah, babacaan, ya Allah, nyamannya. Han, nyaman. Bawa ajakan kada apa kada. Ya kalo, nah, bersih pulang, nah, batikar, coba lah mendanau, napa, mana tikarnya ada, lebor. Nang dijapai pulang tasbih, itu napa nang dijapai? Iwak mati. Artinya lainnya urusan dunia, kalau kita mengurus dunia itu kan rigat pakaian dan awak. Kalau mengurus akhirat bersih. Ya, manusia katuju barigat, bukan ngarannya kamana maandak utak kok. Sadang bakal kalah sedang kalau tah. Apalagi nang sudah ihnil-ihnil ini parak banar sudah. Barang aja paraknya tah, darah tinggi kah, jantung kah kada normal. Kan iya aja sudah tah, itu sudah bilanya jantung itu menyapak nget dinya. Iya am dah, pagat am. Atau pembuluh darah pecah, iya am sudah. Nah, atau darah randah banar, randah banar, iya jua tah, manyahanyut, iya am sudah. Tepenjadi sidin jar. Dikira guring jar, sekalinya mampus. Nah, apa? Iya. Sudah jua jadi, sudah, ya Allah. Sedang aja pukul 2 tuh sudah kita nih istirahatan aja bacari dunia ini. Mulai subuh sampai pukul 2 sedang bebasuh-basuh pulang ketiak umpat di majelis. Jangan dibungulinya oleh nang cagar tatinggal nih, tatinggal. Tatinggal cagarnya apa? Jangan dibungul, jangan, sadang aja sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah sampai pukul 2. Nah, mulai pukul 2 itu berniat nang cagar sampai ka guring aja lagi, wa fil akhirati hasanah, kena tangah malam, wa qina adzabannar, minta ampun lawan Tuhan, istighfar fil ashar hum yastaghfirun, wa qina adzabannarnya kena. Habis ya, kan kita disuruh kalau mengamalkan Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, ya bacari tadi satumat. Wa fil akhirati hasanah. Nah, ya ibadat nah. Wa qina adzabannar, tangah malam tampun. Maamalakan nang Rabbana atina Quran, kan Quran kalau Rabbana atina tu diamalakan kalau jar tadi. Nah, kadanya nang yaqulu membaca mintu ja pang, mun membaca mintu ja, aku handak makan, aku handak makan, aku handak makan. Jangan disuap-suap nasinya, maulah. Artinya lamun membaca Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi kada bacari, wa fil akhirati hasanah, tapi kada umpat menuntut ilmu dan beribadat, wa qina adzabannar, tapi kada mau minta ampun tangah malam, itu ngarannya bepada aja. Handak makan, handak makan, handak makan, tapi kada menyuap-nyuap. Nang apa ngarannya urang itu normal jua kalimpat tah. Itu urang nang tamasuk ahli tasrif. Ahli tasrif itu pabila urang mangiau di mana pun inya mendatangi. Itu ahli tasrif. Inya mendatangi. Biar jauh cepat aja inya datang. Oh, wayahini pesawat anti rudal tah, di mana rudal dapatnya dahulu mantam. Am sikap hanya pesawat aja, apalagi nang urang sumbahyang nini. Urang nang bajikir nini kan lebih kuat daripada nang, artinya napa? Nang memberak nitu, pesawat pemburu nih. Cepat laginya. Itu termasuk dalam Quran, lahum ma yasha'un inda rabbihim. Ya ahli tasrif. Ahli tasrif itu artinya tasrif itu kan nang sorop nang palai pilu palan itu lain. Ahli tasrif itu artinya urang tu nang kamana, kamana kawa, kamana kawa. Handak baikung-ikung, 100 ikung, inya di sini ada sini, iya kawa, ahli tasrif tadi pang. Termasuk ayat Quran, lahum ma yasha'un inda rabbihim, artinya terserah inya handak apa. Jadi Quran jua itu, lahum ma yasha'un inda rabbihim. Biar model Habib Abdurrahman Jufri nang dikisahkan siang kamu sini. Nang kisah palihat urang sidin tah bakabun aja sampai habis waktu sembahyang sudah. Sekalinya dibawa sidin ke dapur, ada kamar halus sembilan buah, Bukakan sini, sidin sembahyang, sidin jua, sidin jua, sidin jua, nang mana ini iya. Ahli tasrif lahum ma yasya'un inda rabbihim. Pokoknya kita ni lagu urang mampicak aja, ya rajulan khudz biyadi, ya kan? Ya rajulan khudz biyadi. Ya rajulan khudz biyadi. Ulun picak nah. Siapa-siapa nang kawa menuntun, tuntunakan ulun. Tapi rajulan urangnya nang kamilan. Ya Allah tah. Mun rajulan nang bungul dicaburakannya jadi jadi. Dicaburakannya. Ya rajulan khudz biyadi. Pokoknya ikam lah ada wali bini-bini guru tuha. Bah jar, untung banar artinya urang di sini. Pauntungnya sudah urang di sini. Kananakannya untung, urang tuhanya untungnya di sini. Urang tu bini-bini wali, tapi tuha urangnya. Ham. Asal inya manyukuri ja jar sidin. Han, baputing jua, lain sakartun jua. Jar sidin tah, lain sakartun. Laazidannakum. Hah? Iya. Tadahulu. Tapi nang batiga ini mengaruh barataan. Tasbih ni di tangan aja pang, tapi ngaruh. Nah, diambil lah tasbih itu tah. Simpan ya. Bawa bajalan. Bangun nangis. Mana tasbih unda? Ini ngarannya urang jaga kahilangan. Kan biasa nang jaga tu kan nang kahilangan tu urang nang kada jaga, urang guring. Ini urang jaga kahilangan. Kan ajaib tuh. Dimapa jawabannya? Bunyinya aja jaga tapi guring. Nah itu. Nah itu. Napa? Menangis kehilangan tasbih. Urang jaga kehilangan, ajaib jua lah. Sekalinya guring. Coba, malam apakah pulang ku keluar tu nah. Sorongonannya. Kada membawa senjata nang macam-macam, senjata nang ada aja. Kuliling. Mesti sudah di rumah Abu Usop ni, mesti ulun berjalan ke sampai ke situ lah. Mudahan dalam hati nang dijaga karena nyanya guring. Dah jalan. Soalnya sampai ka muhara sini nah. Ada bini-bini guru ai, langkar banar pian. Bungas banar pian. Uma anu poteh, mungkal guru ai. Hidung mancung, mata galak, kaningnya labat. Kada baserudung lagi. Bejaket hirang. Pina kada sedang lagi jaketnya pian, kagaganalan kastela. Uma, ini makanya tengah malam nih, dingin-dingin nih. Iya, tahu lagi ya. Jadi ujar anak Haji Jani, ini anak Haji Jani ada. Ini urang nya handak mencari pian. Handak badapat pian, nah tabulujur jurang nih. Mana inya urangnya? Bangun inya, inya barabah di anu situ. Pos jagaan. Itu kalinya pos jagaan pang tu. Itu pos cagar urang barabahan tu. Buktinya bini-bini tu barabah situ. Jakanya pos jagaan kan mesti ada nang nunggui situ tak malam tak. Hanya diharap ditunggui itu. Nah, sudah ya. Itu paknya bebangun ulun marai guru lah. Ulun marai. Apa kabar jar ulun hong. Mati kotok. Hei. Tengah malam nah. Ulun jar asalnya urang Jawa. Balaki urang sini, urang Banjar. Heeh, mau ai ulun giringakan. Sakalinya ulun pian jar. Talaki lawan urang Pamenan. Lawan urang nang katuju kaluar malam, damati aku gin katuju jua kaluar malam nah. Artinya maksudnya ta ka babinian lain tah. Mana pamainan, mana ka babinian lain. Jadi ulun nasihati ai jar. Ulun nasihati ai jarnya supaya jangan tah kaya itu jarnya, sarik. Sampai di sini nah dipukulnya saka babiru-biru pian sini nah. Kasian babiru-biru. Oh, tangah malam setengah 2 tu datang kamari. Bajalan batis aja mulai di muhara sana situ nah, bujur nang masjid situ nah kamari. Kasian ih. Jadi apa jar, minta air ya jar. Ada jar urang membawa botolnya, kada ada jinya. Anak Haji Jani maambilakan botol isi-isinya paham aja pang. Tiupakan ai. Kasian, jar ulun jangan basinggah-singgah lah. Langsung aja ke Banjar, inggih nya. Bajalan ai nya. Kasian. Bajalan lusur tu lah. Bah, Ji Jani, tangah malam Jani ih. Makanya bulik tu bakenjot dulu. Nah, jadi bahati-hatilah nang jaga-jaga itu. Nang jaga malam nih kalau pina ada nang kaya itu bahati-hatilah. Jangan disuruh basambunyi kena di bujur pos jagaan tu, masuk situ nyawa sambunyi. Eh, sakit. Jadi ulun nih, wahini malam-malam asa kada kawa kada turun lagi. Asa bahiri tu nang jaga kalau pina tadapat nitu pulang. Jadi mulai malam tadi ulun turun pulang. Di situ kada bakunci, sini kada bakunci, maka kepiting sudah ada, kada kuncinya. Di situ kada bakunci jua. Nang tadi turun ulun. Ada pang di sini nang jaga. Mangaruh jua sikung. Dalam hati ini handak kehilangan tasbih pulang kan ini. Kuliling ya ulun. Pas ulun sampai ke muhara situ handak ke situ nah. Lalu ada ya urang bajaket hirang, salawar hirang, basepeda motor hirang, salawar hirang, helmnya hirang jua, bacucuk banar. Ngos jar, handak belok masuk kemari. Saling lajuan, wa imma maling, wa imma perampok, wa imma urang mauk. Terserah tu ja ta. Handak masuk sini, ulun babuncalak mintu nah. Ulun babuncalak mintu, lalu diterusakannya ke situ, bujur ke Haji Maswidan. Balukup ulun pulang. Ulun balukup bujur pos jagaan tu, babulik. Nyet, handak masuk pulang kemari. Ulun pulang baangkat, terus. Imbahnya terus itu masuk ke jalan sini. Jalan hadapan Haji Tani nih, sot masuk sini. Kadangaran pang bunyi itu nah. Ulun hadang di seberang sana. Kan wadah Iyus sebelah sini, ulun hadang sebelah sana. Di bujur nang kakadapannya itu nah, di tanah nang Mahmud, Mahmud apa tu? Mahmud Kampung Melayu nih. Di situ ulun balukup ulun situ nah. Itu kaluar ya nih. Lawas dulunya di sini kan ya. Lalu kaluar, banyak kaluar pakai aku marai. Ya kan? Mamarai. Jaka handak mencari siapa, jaka, yut. Handak mencari siapa, jaka, yut. Kadanya menggaduhi pang, nah, nyemegas ya. Pinandu sako inya. Hiih, pinandu, ini kapala terbang inya nih. Mangannya mancap nah, apa imam mauk nah, apa kata, solongonan jua nih ta. Jadi ada nang anu aku takuni, jaku kenapa malam tadi jadi telat? Jaga nih telat, piala ubar bahaja. Nah, diubarnya pang mati nah. Nah, rata. Asa baganangan. Barang jadi haris. Jadi haris. Barang aja. Haris lain. Tadi jadi ta. Serongonan bujur tadi nih ta. Sekalinya bekas itu nah banyak pulang karena kan sekalinya urang memasang tali ini nih. Tali napa kali pasang di situ? Bukan kamanakan kita aja apa lagi. Nah, kaya ke rumah nasi ada, lawan iwak karing makan aku. Nah, itu nang nyamannya pang kada. Kada itu nang jaga itu nah mana batiga jaga tasbih ku jumput hilang. Urang jaga kehilangan kan sadang ta. Alamak. Mari, mari, mari. Ini kada apa-apa nih. Asi melacung. Nah, habis sudah. Nah, nah. Napa lagi ujarnya di ayatnya, napa jar? Nah, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mentafsirkan akan ayat ini, ai bil laili wan nahar. Ya kan? Nah, bil laili wan nahar. Fil barri wal bahar, was safari wal hadar. Kan dengan ingat lawan Allah. Nah, ini kuntau. Kuntau nang bujur-bujur melepaskan segala macam bahaya, ingat lawan Allah. Kada usah nang bamacam-macam nitu. Kada usah batangkis-tangkisan. Banyak ingat lawan Allah. Ujar Nabi, ini Nabi baucapnya. Nah, tidak ada amal yang lebih melepaskan baginya daripada siksaan Allah daripada zikir Allah. Ya. Maka sambah sahabat, "Ya Rasulullah, tiada lebih daripadanya perang sabil?" Sabdanya, "Tiada lebih perang sabil daripadanya." Hanya taharat zikir jua daripada perang. Dan melainkan jika bahwa engkau palu akan kafir dengan pedangmu hingga putus ia, kemudian maka engkau palu dengan dia hingga putus ia, kemudian maka engkau palu dengan dia hingga putus ia. Lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yaqulullahu azza wa jalla, ana inda dhanni abdi bi, wa ana ma'ahu haitsu yadhkuruni, fa in dzakarani fi nafsihi dzakartu fi nafsi, wa in dzakartu fi mala'in dzakartu fi mala'in khairin minhu." Ya kan? Nah, khairin fi mala'in khairin minhu. Itu minhu. Gitu kemah lah. Wa in taqarraba ilayya, ilayya. Itu ilayya jadinya. Kalau kena membaca alui. Shibran taqarrabtu minhu dhira'an, wa in taqarraba minni dhira'an, taqarrabtu minhu ba'an, wa in atani yamshi ataitu harwalatan. Firman Allah Ta'ala, "Akulah ada pada sangka hambaku dengan daku, sertanya sekira-kira menyebut ia akan daku. Maka jika ia menyebut akan daku di dalam dirinya," artinya lamun kita ni katuju berzikir di hati aja, kada taucap di muntung, atawa kita berzikir sarongonan kada tahu urang lain, baik zikir muntung jua, tapi sarongonan aja kada tahu urang lain, niscaya aku sebut akan namanya di dalam diriku sendiri. Artinya termasuk urang ini menjadi wali nang mastur. Dan jika ia menyebut akan daku dalam perhimpunan orang banyak, niscaya aku sebut akan dalam perhimpunan orang yang banyak. Artinya dimasyhurkan Tuhan. Terlebih baik daripada mereka itu, yaitu orang-orang soleh tadi. Dan jika hampir ia kepada aku satu jangkal kah? Jangkal jua kah? Niscaya, ya kah? Niscaya aku hampir daripadanya satu hasta. Jika hampir ia daripada aku satu hasta, niscaya aku hampir daripadanya satu depa. Jika datang ia akan aku bajalan, niscaya aku datang akan dia keadaanku balari. Maksudnya, apabila inya tu baibadat, aku balas. Amunnya sedikit, aku membalas banyak. Amunnya babanyak lagi, babanyak lagi aku mintu, kada lamun Tuhan bajalan bukah. Macam-macam dia mintu pang. Mun Tuhan badepa kada, itu maksudnya. Qala Allah azza wa jalla, "Yadhkuruni ahadun fi nafsi illa dzakartu fi malaikati, wa la yadhkuruni ahadun fi mala'in illa dzakartu fi rafiqil a'la." Firman Allah lagi, tiada menyebut akan daku oleh orang yang di dalam dirinya, orang di dalam dirinya, melainkan aku sebut akan di dalam perhimpunan malaikatku. Dan tiada menyebut akan daku oleh seorang dalam perhimpunan orang, melainkan aku sebut akan di dalam perhimpunan malaikat yang terlebih tinggi bernama Rafiqul A'la. Dan kata Sayyidina Mu'adz, jadi Rafiqul A'la itu ngaran malaikat. Dan kata Sayyidina Mu'adz bin Jabal, "Akhiru kalamin faraqat, faraq." Ini janganlah mati kecuali muntung Allah, Allah, Allah sampai mati. Itu sudah nang paling hebat amal tah. Ya kan? Lamunnya bahabar, Mun mati ni bahabar, bamanggah, bamanggah, bamanggah. Iih kawa, amun nang kada sing habaran ini nang. Iya kalo? Nang kada sing habaran ini nang. Munnya bahabar, nyaman ai, mun sudah ngalih bahinak nih. Kawa ai Allah, Allah nitu. Nyamannya kada bahabar macam apa. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min dzikrillah hatta yaqulu majnun." Banyakakan oleh kamu daripada menyebut akan Allah hingga dikatakan kamu orang gila. Artinya, biar orang munafik memadahkan nyawa gagilaan, biar aja. Ada Guru Semen bahari dipadahkan urang burit ayam. Itu Guru Semen di keraton zaman sidin lagi halus bahari dipadahkan Semen burit ayam. Sabab burit ayam tu bakurimit terusnya nah, kan bisa burit ayam tu perai tadinya kurimit terus nah. Ini muntung julak ini bakurimit terus hingga babacaan aja dipadahkan urang Semen burit ayam. Nya nang memadahkan tu yaqulu tadi pang hatta yaqulu majnun. Semen burit ayam bahari padahkan urang di keraton tu. Lagi sinan tu. Sin katuju babacaan aja muntung. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uzkurullah dzikran hatta yaqulal munafiqun." Nah, ya kalo, "Innakum muraun." Sebut aja akan Allah, biar banyak-banyak, biar urang munafik memadahkan nyawa tu riya. Ini aku sorong ja nih bisa. Urang tu disambat guru pang, urang tu sambatannya guru. Mbahnya kita nang asik babacaan mulut macam-macam nini, harun itu baucap urang nitu ikam. Kena ada jar di akhir zaman jar urang baibadat tu riya barataan jar. Han? Tapi urang tu sudah maklum pang, fihi ma fih sudah maklum aja, maklum tu sudah. Han, hiih. Pernah nang kaitu. Pernah nang kaitu. Kasian. Kasian tah. Jadi ujar Nabi, terusakan aja, biar urang madahkan nyawa riya, biar aja urang memadahkan, biar terusakan aja. Dan lagi sabda Nabi, "Ma min yaumin wa lailatin illa walillah azza wa jalla sadaqatun yamunnu biha ala man yasha min ibadihi. Wa ma mannallah ala abdi bi afdala min an yulhimahu dzikrahu." Tiada ada daripada siang dan malam itu melainkan ada bagi Allah Ta'ala Azza wa Jalla sadaqah yang memberi ia dengan di atas seseorang yang dikehendakinya daripada beberapa hambanya. Dan tiada memberi Allah Ta'ala akan hambanya dengan yang terlebih afdal daripada bahwa ia mengilhamkan akan dia akan membanyakakan menyebut akan zikrullah. Artinya urang nang menyebut zikir nitu paling hebat daripada urang nang dibari Tuhan dunia saling banyakan. Nah, misalnya apa lagi? Dan lagi kata Imam Ahmad bin Hanbal, "Anna rajulan qala, ya Rasulullah, ayyul mujahidin afdalu wa a'zamu ajran?" Qala, "Aktsaruhum lillahi tabaraka ta'ala dzikran." Summa dzakara salata wa zakat wa hajja wa hasra, kullu dzalik, ya kan? Ya kan? Wa kana Rasulullah sallam yaqul, "Aktsaruhum lillahi tabaraka wa ta'ala dzakiran." Wa qala Abu Bakrin li Umar, "Ya Aba Hafsin, dzahaba dzakirun bi kulli khair." Wa qala Rasulullah sallam, "Ajal." Bahwasanya seorang laki-laki berkata, "Ya Rasulullah, apa orang yang sabil itu, yang terlebih besar pahalanya itu?" Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mereka yang terlebih membanyakkan bagi Allah Ta'ala akan zikir." Kemudian menyebutkan ia sumbahyang. Sumbahyang pang mana dua harat lawan zikir, zakat pang, haji pang, sedekah pang, tiap-tiap yang demikian itu. Dan adalah Rasulullah itu bersabda, mereka yang terlebih banyak kepada Allah Ta'ala itu menyebut akan zikir. Artinya lebih bagus itu ya kan. Nah, zikir tu lebih sampai sumbahyang, tak isinya kan la zikrullah akbar ya lah. Iya, mengingat Allah jua. Ini daripada kehebatannya zikir nah. Nah, kemudian menyebut ia sumbahyang apa sudah. Nah, lagi apa jar? Nah, maka berkata Sayyidina Abu Bakar bagi Sayyidina Umar, "Ya hai Aba Hafsin, telah menjalani oleh orang yang menyebut akan Allah Ta'ala itu dengan segala kebaikan. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajal, bahkan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa yatahassaru ahlul jannah ala syai'in illa ala sa'atin marrat bihim wa lam yadhkurullaha ta'ala fiha." Tiada menyesali oleh orang yang sudah dalam surga atas sesuatu, melainkan atas masa yang berlalu dengan mereka yang tiada menyebut mereka akan Allah Ta'ala di dalam masa itu. Lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yuktsir dzikrallah faqad bari'a minal iman." Barang siapa tiada membanyakakan menyebut Allah, maka sungguhnya telah lepaslah ia daripada iman. Yakni lepas ia daripada iman orang yang kamil, yakni tiada sempurna iman seseorang itu, melainkan dengan membanyakakan akan menyebut akan Allah. Dan lagi daripada karena inilah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum bidzikrillah." Baharuilah oleh kamu akan iman kamu dengan membanyakkan menyebut akan Allah. Lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Masalul ladzi yadzkuru rabbahu wal ladzi la yadzkuruhu masalul hayyi wal mayyiti." Bermula misal orang yang menyebut akan Tuhannya dan orang yang tiada menyebut akan Dia, itu seperti misal orang yang hidup dan orang yang mati. Nah, lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadzkuranna aqwamun fid dunya ala furusyil mumahhada, yadkhiluhumullahu bidzalika darajatil ula." Sesungguhnya menyebut oleh beberapa kaum akan zikir di dalam dunia atas hamparan yang baik-baik yang terhampar, padahal memasukkan Allah Ta'ala akan mereka itu dengan demikian itu akan beberapa derajat yang tinggi-tinggi. Uma ini dunia akhirat. Tilam sidin aja sudah nang paling hebat, paling larang. Lalu sidin barabah di tilam nang larang itu sambil berzikir. Nah, masuk surganya pulang jadinya dapat derajat nang tinggi, mana di surga, di dunia sudah napa? Basidin menyebut nama Allah di atas tatilaman. Tilamnya nang sangat bagus. Di situ babacaan masuk surganya dapat derajat nang, artinya orang tu sugih di dunia, sugih pulang di mana? Karena apa? Karena jarang. Jarang orang sugih ini jadinya. Mun sudah batatilaman nang bagus nitu inya bajikir, nang biasanya lo guring ja. Kanyamanan tilamnya. Mbah kita-kita nih nang jadi pina awit mengaji nih, kalau modal habis jua sudah. Coba dahulu tempo modal banyak aja, tapi kawa apa nang kaya ini, ka situ kamari jua badagang. Mun pina ranai ini sudah, kalau modal jua habisan. Jadi ya bagus saja tah. Mudah-mudahan ja bertambah lagi modalnya hilang. Manyaman ranai orang jinak. Ya kaya umpama ayam tah, alar sudah guguran, jadi bagus kada baalar lagi sudah, nyaman jinak. Luruh. Nyata banar guru ini, nyata banar sudah. Nyata. Nah, itu. Ya ke burung tu sudah alarnya luruhan, jadi kan tapi kawa lagi pina nak jauh-jauh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu azza wa jalla, "Ya ibna Adam, innaka idza dzakartani syakartani, wa idza nasitani kafartani." Firman Allah Azza wa Jalla, "Hai anak Adam, bahwasanya engkau apabila menyebut akan daku, niscaya syukur ngarannya engkau tu kepada aku. Apabila engkau lupa akan daku, niscaya engkau tu kufur akan diaku, kafir akan diaku." Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna likulli syai'in saqqalatan, wa inna saqqalatal qulub dzikrullah, wa min syai'in anja min adzabil qabri min dzikrillah, wa qala wal jihad fi sabilillah, qala wal jihad fi sabilillah." Maksudnya bagi tiap-tiap sesuatu itu alat yang menyuciakan akan dia. Bahwasanya alat bagi menyuciakan hati yaitu zikrullah. Dan tiada daripada sesuatu yang terlebih melepaskan daripada siksa kubur yang lain daripada zikrullah. Zikir aja, pendeknya di kubur kita selamat. Nah, maka orang bazikir itu jadi nyaman banar. La ilaha illallah atau Allahu Allah, nyaman. Coba lamun orang maangkat kayu. Bah, sidin tahu lagi bapaluhan. Ini kada nyaman. Apalagi mbah tuntung bazikir kaciuman bawang basanga. Bawang basanga kaciuman bah bajikir, bawang basanga kaciuman. Sekalinya nasi rawon. Hen, kada nang nasi rawon tah. Mun nasi rawon itu imbahnya tuntung bulikan. Rawon ngarannya itu. Ini serawan. Han, coba nyamannya. Terlalu jua pang mun bakiau urang telah babacaan, kada disusurungi nasi, terlalu jua. Bilang urang sudah bakuriak bajam-jam, sakali disurungi wajik umpama, ya Allah. Urang sudah panyakit mah badulun gatalan. Diwajiki pulang. Talalu. Ya tak. Talalu. Kasian wajik. Ada nang hebat lagi nang dikiau, nang bajikir tuha-tuhaan, nang dikiau bajikir datangan urang tuha kasian sakali disurungi haro kacang gula. Macam apa urang tuha makan kacang gula? Ya, tak urang kada bagigi macam kasian sidin. Napa ada pada sarasatan bulik. Song, aku badahulu jan lah. Kasian sidin. Kada maksudku, tapi bila ada acara tadi dipikirakan. Minta kasian. Pikirakan. Mudahan jana. Insya Allah rami. Inya urang mujahadah tu dua janya. Bi amwalikum ham. Mesti duit keluar. Wa anfusikum nang. Lalu bagi dua. Nini ampusnya main. Nang ini nang nasi bungkusnya nah. Napa kasian? Mana imam, mana baca kitab. Kada ada nang menukarakan nasi bungkusnya. Sakit balas sakumpul. Kasian. Apa habar panitia? Sakit banar. Mun sabar jua ya kalo. Mustinya munnya mati nang sabar, tertinggal nang subur. Rami banar lah. Kada ni raminya kisah urang bajikir-jikir ni nih. Lapas siksa kubur habis saja. Sambahnya sahabat, tiada lebih daripada dari dalam perang sabil daripadanya. Artinya labih pada perang sabil kah bazikirnya? Ujar Nabi, tiada lebih dalam perang sabil itu daripada zikrullah. Pokoknya zikir jua nang harat. Ha, padahal kada pina nang bakakalahi. Mun perang sabil tu bakalahi kalo lah. Munnya mati tapisah anak bini neh. Ada nini kada bajikir bini di higa haja, malah sambil bajikir bini tang mamusuti. Ham, napa ada sidin pada banyaring jikirnya. Ham. Ya, tadi higa ada aja nang tukang jaga. Ham.